dey allow person make dem dey bring food from outside o. Awoof! Yeah, so fine girls, you guys can order anything you want, anything at all. Ah, anything. Anything, money dey. For real? Anything is on us. Ah, okay. Mama Cook. Yes, friend say that you can order anything. Ah, anything. Anything. Hey! Dem tell us for church say I go make money this week. Thank you, eh? Oya, I dey hear o. Wetin you want? I think I'll take two portion jollof. Two portion jollof, okay. One portion fried rice. Oh. One goat meat and one cup of zobo. Hey! Don't anything. Hey! God bless. Take something. Fine girl, you have to take something. Auntie, you have to take something. You have to take something. They will not block your progress. What do you take? All right, ma, I'll have jollof rice. Okay. And how many portion? Just one. Ah, two will be okay. You need to be adding weight. Yes, ma. Two portion. One meat. Meat, as in cow meat. Ah, no, no. Auntie, e no fit you. Goat meat. Okay, ma. Like two or three. All right, ma. Two. Just two. Okay. So, my brothers, what will you take? Just take drink. Ah, uncle. Brothers like goat meat now, you know, asun. I'll package it. Sure, no problem. Ah, thank you. Now, like, maybe four, four. Ada! Where you carry your leg go now? What you guys like? This girl, I go still send her go village. Encanto. Ah. Ah, remember when La Casa. That song. We don't talk about. I know say girl dey like orange. Thank you, ma. Man dey like coke. Yeah, Ogbe. Wetin happen? Thank you for the drink, ma. You hear bad news? Nah, no. I'm very, thank you, ma. I'm very fine. Na alert, na. Alert, okay. Ah, hey, okay. Shey make I bring my own account number o. Ma. You say na alert? No, I bring now. Okay. Thank God. Ah, well done, well done o. How you dey o? Ah, hey, pastor don talk say I go sell. I fine, I fine. So wetin dey for us now? Fried rice dey here, jollof, and we get goat meat. Mama Cook, it's hot. You get, Ah, the fan dey work now. Mama, you listen to us, we wan buy market now. I no dey. Timo! Timo! Hey, una know yourself. Hey. This guy na my real guy o. Na your real guy. You get money. See, he get money na. Wetin be this? Wetin dey happen? Wetin dey want? Wetin dey happen? Timo dey flex o. Ah, Ama. See Timo. You don carry him guy. See Timo. Ah, see phone. Hold on, hold on, hold on. Ah, no, no. Hey, wetin dey happen? Wetin dey happen? I no like wetin dey happen here o. Mama, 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 no worry, no worry. Your boy dey, your boy dey. Okay, so calm down, no show that. Me, I dey talk. Okay. You see wetin don cause now? If I, no worry, I go see you later. So, Timo, because of you, my bid for call. I know wetin dey happen, but no worry. Hey, we are trusting God, we go work on am. Okay, so Timo, wetin happen? I borrow you money. This guy tell me say mama get cancer, mama get high blood pressure, mama get malaria, mama get pimples for nyash. He tell me say his sister wan write exam. Say dem wan do surgery. I give am money o. Say as a good, at least make person dey do good things sometimes. Sister wan write exam. Why here dey worry you? Wey dey worry you? So, Timo, where my money? Wetin is my money do? Una dey flex. Even you sef dey flex. Wait, ma. Shift, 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 shift. Oya, Timo, so, how far? What? What? Wetin dey happen? Una never speak English wey I understand. Mama, you no understand. Timo, where my money? The thing be say, I use your money do lotto. Okay. You do lotto. No, he do lotto. Oh God, I don suffer. He do lotto. Me get money, I no use am do lotto. Na him wan come use am do lotto. Me come carry money give you. You go do lotto. As I say, you wan chill with that big boy. Wanna run? Wanna run? Wanna drink already? You tell me say your sister wan write the exam. Okay, so normal, normal now. If person do lotto, money dey multiply. Hey, these children. Ah, mama, wetin sup na? Wetin happen? Ah. Wetin happen now? Mama. Na your money. Na you do lotto. No be me, abeg. Abeg, me reach that woman. Make she Mama, calm down. Hey. Hola, hola, hola. Mama, calm down. So na no be this boy. One year. Mama, nothing go sup. You go handle them. One year. Ah. Hey. So, you know say normal, normal. No dey look us. As you play lotto, money suppose multiply. E go expand. You multiply. Mama. So, hey, dey look me as I dey follow you talk. You say look up to the hills from where cometh my help. Okay, so now you pay tithe, you pay offering, you sow seed. So how far you don play lotto? So how much you get? Abi? E be like say, He don receive alert. I see am, he receive alert. You receive alert. He say he receive. He say he talk am now. Na lie o. Eh. Wetin happen? Did you not receive alert? E be like say game don cut. Game cut. My brother, game cut, game cut, game cut. Hey! Guy, person game don cut. Okay, so game don cut, abi? So as your game cut, na how you feel? I get money, I no use am play lotto. You play lotto, you want to chill with the big boys. Hey. So now, wetin I go tell you now? Na 24 hours. Hey. Shut up. Shut up. I give you 24 hours. Game. Dey look me. 24 hours. Make you fit submit my money. Make you fit sub. I no find you. I don get your connection. 24 hours. You go come times am. Go come times that money. Times two. Times by 10. Wetin times? By 10. Dey come this side. Dey come this side. I dey follow you talk. Okay, so now you go come times am by 10. You give me my money. Make I come to una. Shift. Dey follow man. Sorry, man. Dey follow boy. You dey order. Dey chop. You dey chop. Order up. Oh no, sha. I no get una time. Na this way guy. Ah, this one wey dey follow am. Boss, this Satisfaction. Guy. I don move. Hey! Hey! Issue go burst for market. Make we collect am. Abeg, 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 you don do. Comot your shoe, wetin, wetin? Ah, you wan collect him shoe? Comot your shoe, na dey worry you. Come here, make you comot shoe. Comot shoe. Comot shoe. Help am comot shoe na. Why you, wetin dey worry you? You say you suppose collect. Why you I go pay collect. Go collect. Comot. I go pay am. Come, I no fit talk because wetin he do no good. You borrow money, come dey go do na mistake. E don do, e don do. Make una dey go. Mama, dey your side. She suppose collect. Ah, you wan speak again? Abeg, dey go. Before principal come. E go pay. E go pay, abeg, dey go. Mama, make dem wash plate. Make dem wash plate. Hey! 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 See me wey I don dey do thanksgiving, I don dey think say I wan go share testimony for church. Say, una don dey do. See your life. See your life. They tell you say happy Friday. The people wey you wan spend for, and I know say na the reason why you dey do this tete, this lotto, to make you dey show. Wetin push you? Which money you dey look for? Na devil dey push me. Na devil dey push you. Okay, I go talk sense inside your head wey devil go comot. Sit down. Sit down. Bible say na greedy person dey try to look for money quick quick, quick quick. E say eventually na poverty. All the money wey you dey look for, you wan quickly get money, you go spend everything one time. Later, now you dey owe am. How much you dey owe am? He say I go double am, so e be 100K. Hell! Na five digit. Hell! And how much you first say you wan collect? 20,000, abi how much? 50,000. And wait, you too, you dey plan say you go win like 500,000, abi? Yes. Na thief dey do that kind thing. You no work for person hand, you wan come drop 50,000 make you make 500,000. So you no know say you wan steal for person hand. That 450,000 na steal you wan steal for person. Or you think say people just dey give people money? Na thief. Greedy people dey do tete, na greedy people dey gamble. So how you go serve the money now? Because this one, e fit kill you o. This one go kill you. This one wey no even fear me. How you go gather the money? I go find job. Job? You wey dey do lesson, which kind job you wan find? See, you can give me job. Me? Give you job? Be like say this place na central bank. The only job me I get for this na the person wey dey come help me wash plate every evening. Silas. I go wash plate. Na 1,000 I dey give him every day. I go wash am. So na 100 days you wan work. You go wash am. 24 hours. If you wan do am after school hours, I fit help you beg am say you go dey pay the money. After school hours, come, I go give you plate, 1,000 naira every day. Thank you, ma. Hello. Are you a teenager and you are interested in acting, writing, broadcasting, singing, or anything arts and media related? Deep Thought Film Academy is the place to be. To be one of the teenage actors in our movies and series, you have to attend our teenage camp happening every holiday at the Deep Thought Film Academy, popularly called the Lighthouse. For more inquiries, contact us on +234 906 992 6797 or +234 8022 443575, or follow us on Facebook at Opeyemi Akitunde TV, IG at Opeyemi Akitunde. And to watch more films from us, kindly subscribe to our YouTube channel at Deep Thought Films. Join us today and let us shine together.